Hello, loi le paite ho. Welcome back to another Hinkho Thusim. Football ngaisang jouse, koiham Ronaldinho ball kichep ve nom lou ding, chule Messi kichep ve nom lou koi um diu ham? Tunin Ronaldinho hung seilet dan le Messi hung minthan kipatna ana seiju hite. Ronaldinho hi amintah Ronaldo de Assis Moreira akitin, ipi dia Ronaldinho hung kisah a, kon ahin minsah ham jong ihin sei diu ahi. Ronaldinho hi 21 March 1980 kumin ana pengin ahi. Chule ama hi midfielder ahi ti jong gaheu hite. Ama hin sopi pasal khat le numei khat aneijin, a upa jong hi footballer minthang tah, amin Roberto de Assis Moreira akitin, chule asopinu min hi Desi de Assis Moreira ahi. Chuteng le Ronaldinho hi football kichep athep val jeh in football doi neipa tin jong ana heuvin ahi. Chuteng le ama hi Brazil football player ahin, apa jong footballer minthang tah ana hin, akum ana val tah jeh in thi solmatna hon na ana tong jin, amaho hi insung genthei te ana hiuva dan ahi. Apa min hi Joao de Assis Moreira ahin, anu min hi Miguelina Eloy Assis dos Santos akitin ahi. Apa hi Ronaldinho aneo laiya heart attack anei jeh a swimming pool sunga ana thi den dan ahitai. Ama hi a upan kum 7 lhina pat ball peh ahetna thei toh ma ana hil dan ahitai. Ronaldinho hin aneova pat apa le a upa kichep avetvetna a pat ama jong hung thanom a, nikhat le footballer khat hi ding hi ana tup pehpeh dan ana hitai. Ronaldinho hi aneo nalai jeh chun anu apan sum le pai amu jouse atamjo in a upa hi football club hon ajo chan lhonin pan ana lahsah jing lhonin ahi. Ajeh chu amaho hi insung genthei te ahi jeh uvin, hiche football club len tahtah hoa ahung jaona a patna sum le pai ahin lo a, insung gentheina a patna nopsah ding ti hi anu le apa lunggel ana hi dan ahi. Ronaldinho in ana seina a chun, ka upa Roberto hi kei din ka ima jouse ahi. Aphat nei jousen kei ding gelnan ana kichol man poi ana ti. Chuteng le kapa thi jouva pat kapa umlou lam jong eina geldohsah man ji poi. Kei din kapa bangbang ahi ti jong ana seijin ahi. Ronaldinho hung kichep patna hin soccer game ground neovin ahung kichem panin lunglut tah le thanom tah in ahung kichem tou peh in gangchel in football player phatah ahung hipai tan ahi. Chule a fans ho hin amin hi Ronaldo hilouvin Ronaldinho ana sah tauvin ahi. Inho kiti hi Brazil te paova aneopa tina ana hi di dan hintin, Ronaldo neopa tina a Ronaldinho ana sah u ahi. Ronaldinho in jong a upan ahilna ho chu ahin mangchan, koima phah jouse chu ana hitapon ahi. Club tampin ana kouvun, ahinlah a upa sei angai jeh in Paris Saint-Germain club in ana jaovin ahi. Khatvei jong hi England quarter final ahin gamla thim tah a pat indirect kick in ana pehlut jengin tuni chan geijin milmo in ana um tan ahi. Ama hin party agelkhoh in phat ong anei sunin party bolnan aphat ana mang jin, aloiten party lover tin jong ana heuvin ahi. Khatvei hi Ronaldinho in ball chu avelvel in goal post ana sesah sah jengin, hiche hi YouTube hon ana viral lheh tan, chule gangchel in 1 million views avalpai jengin ahi. Tua Lionel Messi leiset chunga dinga aminthang loi pena ihetpau jong hi Ronaldinho in ana kithopina jal ahi. Barcelona a Messi ahung lutna hin Ronaldinho hi footballer minthang tah ana hitan, ahin Ronaldinho in Lionel Messi hi ajo chanin ana hil jin chule ana tosot peh in, tua hi hichan ahin pha a, mi jouse lungsunga lengpa banga chengden ahung hitan, ahinlah Ronaldinho ana umda le Messi in jong tunin hichan hin phapon tin, hijeh hin Messi in jong Ronaldinho hi ana sumil ji poi akitin, chule Messi fans hon jong Ronaldinho hi igeldoh jing diu hi deisah ahi kit in ahi. Chuteng jongle Ken vang Ronaldinho hi ahoilou vangin footballer tampi minthang tahtah aum vangin Ronaldinho hi aneo a pat atom panna le aguchu dan ho hi kavet le footballer minthang ho lah a kangaisang pen in ahi. Ahinlah vangset umtah in 2018 kum a pat football kichep ana ngah tan, ken jong hiche a pat chun ama min ajao talou jeh in football vet katha ana se lheh tan, ahinlah ama nungjui dia Messi in athepna neokhat ana kilah khah jeh hin Messi jaona ho kana ve nom jep kit in ahi. Ronaldinho hinkho thusim, chuteng le Messi hung minthan kipatna achom langa ihin seiju hintin, Ronaldinho hinkho a seidoh joulou tampi aumin, ahal neokhat maimai hi ihin seiju hinte. Kei dingin vang Ronaldinho tobang ball them um kit taponte tin kagelin ahi. Alhung keija nahin ngai jeh in nachung cheh uvin kakipana kahin seije. Movie Explain hihen lang aban video a ikimu kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.